Nii, kui te mäletate, siis eelmises osas tuli üks väike tagasilöök. Nimelt, nii palju siis sellest, ühe rehvi saime ära õhutada ja ülejäänud 3 ei tulnud lahti. Pidurid olid nii roostes, et murdsin ühe nipli ära ja mõtlesin, et viib esindusse. Siukene lihtne asi, aga nüüd läks keeruliseks ja nüüd on vaja siis esindusse viia. Aga kus sa siis sellega? Ikka ju proovid ise ära teha ja kes esimest korda siin ja ei tea, millest me räägime, siis minge vaadake esimest osa. Aga nüüd siis selleks siis tõstame auto jälle ülesse pukkide peale ja võtame rehvid alt. Ai, mis te teete nalja või? Arvad, et ma ei ole seekord paremini valmistunud ette või? Vaatame siis, kui lõbus sellega teha. No nii, rattad on alt ja üritame ise korda teha meie piduri probleemi. Selleks siis seda trelli vaja ja seda puhastuskomplekti, et kuidas muidu rooste maha saame. Ja muidugi enne kasutage kaitsevahendid, prillid, kindad, vajadusel ka maski. Ja arvasitegi, et ma hakkan seda asja siin kõike puhastama ja parandama ja pärast veel lootma, et see kõik toimib. Ei, kui te mind teate, siis mul on ikka teised plaanid. Tulge, ma näitan. Nii, paluks trummipõrinat, dramaatiline esitlus. Esitlen teile. Kõik vahetame ära. Ei puhasta ega ei paranda midagi. Pidurikettad, piduriklotsid, ette taha, siis kuidas see eesti keeles oli? Pidurisadulad, ette taha igale rattale, pidurisadula pidurisadula kinnitused, selle võtsin igaks juhuks tulevikuks, see on siis kui vahetad pidurikettaid ja vaja pidurisadula kolb tagasi lükata, siis need igaks juhuks, kui ei pääse pidurisadula poltidele ligi, siis need 2 keraamiline määre ja keraamiline määre ainult. See on siis piduriklotside jaoks, et kui metall puudutab metalli, siis paneme seda peale. See on silikonmääre. See on siis nende pidurisadula liugpoltidele või nendele, Siis muidugi V40, kui hakkab mängima ja lahti ta tulla. Siis brake cleaner, sellega laseme üle pidurikettad, kuna seal on väike õlikiht peal. Ja kui me vahetame, kui pidurivedelikku tilgub, siis saame sellega puhtaks teha. Ja muidugi eelmises korrast siis pidurivedelik, et kuna õhutame need jälle ära. Ja vaatame, mis sees on. Ja muidugi nagu ka eelmine kord ütlesin, siis ei reklaamima midagi. Alati tuleb enne ostmist uurimust ära teha. Nagu näiteks paned juba ostukorvi kõik asjad ära. Aga hea, et ma rattad alt ära võtsin uuesti ja võtsin õiged mõõdud. Ma ostukorvi jõudsin panna juba valed piduriklotsid vale mõõduga ja tagumised vale mõõduga pidurikettad. Nii et enne alati mõõtke, vaadake üle,
olge 100% kindlalt, mis te ostate. Mitte ei avastaks siis, kui hakkate juba tegema ja siis oi kurat, ei sobigi. Täpselt nagu need pidurisadula kinnitused. Ees on 2 erinevat, aga taga on 2 samasugust. See on vasak esimene, seal oli see üleval pool. Esimesed on nii suured ja rasked, tagumised on mingid pisikesed, väiksed. Jah. Ja see on nüüd siis niipidi ja see on esimene parem. Tagumine parem. Vaadake erinevust. Vaadake kui väike. Ja enne kui ka ostate, siis teadke, et piduriklotsid tulevad paaris. Esimese telje omad ja tagumise telje omad. Ma oleks kohe esimese ropsuga 2 karpi võtnud ja oleks kohe 4 tükki olemas nagu naksta. Ja korralikud. Ja vaadake siis nende erinevus ka on. Tagumised, esimesed. Ja ma arvan, et kettaid näitan siis, kui hakkab neid külge panema, kuna neid käisid see niisama ei näpi. Pidurisadula kinnituste erinevus ka siis juba, kui oleme kõike teinud. Muidugi hoiatan teid ka ette, kuna mina juba siia alla 1 korra vaatasin, siis soovitan teil maha istuda. Kuna mul ei ole vastuseid teie küsimustele, miks ei seis nagu hull. Oi kurat. Võta nüüd rahulikult. Ainuke asi, mida ma veel lahti võtnud ei ole, on pidurisadula kinnitused. Loodetavasti tulevad ilusti lahti. No vaat, vaadake mis seisus. Seda ei ole mõtet aega raisata selle puhastamisele, parandamisele. Enam tagasi ei lähegi. Või mida te teeksite? Vaevalt, et keegi hakkaks sihukestest parandama. Vaadake nende klotside seisu. Kindlasti on ka hullemaid olnud, aga see on ka sihukene.
noh, need tegelikult tegime praegu ise, aga muidu kriitilises seisus. Ja ma nüüd näitan kohe teile võrdluseks, millised need peavad olema. Olete valmis? Tududu. Sellised. Ja minul on sellised. Nüüd siis sama hea võtta see polt siit ära. See polt ja see ülemine polt, et saada see kinnitus lahti siit. Esimese rattaga on lihtne, sellepärast, et siin saab seda keerata. Oh, jumal tänatud. Nüüd ei ära sõnada nagu eelmine kord, kui võtsime ratast alt. Tavaliselt olen pidanud rauast toru appi võtma. Tundub, et auto ise ootab ka. Jumal eest saaks juba suverehvid alla. Oho, liiga vara rääkisin. Tuleksid kõik ikka lahti ilusti. No vaadake. Sadule võtame, teeme lahti kõige viimasena, et kui selle pidurivooliku ära võtame, saaks kohe uuele külge manna, et siin tilkuma ei hakkaks. Ja esimesed ja tagumised on ka erinevad need kettad, nagu ikka. Siin on õhutusega ja tagumised on täis. Nüüd on puhastuskomplekt ikka vaja, et puhastame ära. Ja siis paneme uued. No ma ei tea, ma arvan, et see on äkki hea küll või. Suurem rooste maas. Eks te võite nõu anda. Ma vaatasin, et mõned panevad ka siia peale seda määret, et vältida, et ketta ja selle vaheline rooste läheks või et ta kinni kiiluks. Mina praegu ei pane, aga kui te ütlete, et peaks panema, võiks panna, et siis ma järgmine kord panen. Opa. No vaadake seda, no. Ei ole mitte kena. Võrdleme siis, nagu ikka mulle meeldib võrrelda. Algul ühe poole. Et siin lihtsalt näpuhelgiga asju peale teeks. Soovitan, et lihtsam oleks üks polt külge panna, siis on lihtsam seda sadule kinnitus panna.
eeldan, et sellele läheb see kumm, kuna siin on ainukesena see. See on küll hea küsimus, vaatame vana järgi, kas vanal oli ka kumm vist. Ja see oli niipidi kinni. Ehk siis kumm jääb üles, see tundub. Ehk siis see läheb niipidi kinni ja kumm jääb siia üles. Paneme selle ka juba sisse. Külgele. Pumpame ja keerame, et see olemasolev määre siin sees juba, nagu näha, siin on midagi juba pandud, et ta siin siis ühtlaselt laiali läheks. Ja ennem peab muidugi need vanad poldid ära puhastama. Puhas. Nagu uus. Mis ma vaatasin, et kahel on sellised asjad küljes. Aga kahel ei ole. Aga kuna nad niipidi saab minna, ta siia poole ei lähe kuidagi vahele, siis tundub, et üks läheb ühele poole, teisele poole ja siis sisse hoopis. Niimoodi. Ja siis see, millel ei ole, see läheb siia niimoodi. Ja siis ma arvan, et paneme mingit määred ka ja või pane määred. Paneme ikka natukene. Natukene, palju tõi panna. Ja panevad ka siia peale, kus see sadul panevad ka siia kohta, ma ei tea, ma seekord siia ei pane, ma panen ainult nende kõrvale külge. Ai oota, see on vale pool vist. Ja näe, siin on see nippel on üleval pool. Ma võtan teise.
enne kui sõitma läheb ja kõik on vahetatud ja peab kindlasti ka pidurit pumpama, need vastu läheksid. Nüüd peame selle poldi ära võtma ja ruttu siia taha kinni panema. Taha siia panin pitskruviga selle, mitte väga tugevalt. Ma ei tea, kas sellest kasu on, aga proovime. Huvitav. Kuhu kohta ta sinna? Okei, ei ole midagi. Väike kerge paanika tuli korra. Äkki võtsin vale asja. Aga ei. Auk peaks olema siin või? Jah. Jah. Nüüd see sama kruvi tagasi siia. Niimoodi. Paneme käsitsema. Tundub, et see pitskruvi aitab. Muidu kui ma vaatasin YouTube'is, siis seal ikka tilkus hästi, aga siin tuleb natuke näid. Nii, kinni. Vana on lahti, uus on kinni. Kus see preigu on? Siin. Teeme puhtaks kõik. Näeb. Siin on see väike koht, kus ta läheb ja siit saame nüüd õhutada, et uus nippel, mõnus. Kena. Nüüd teeme teise poole, aga seal näete siis kiirendatud versiooni, kuna ma rääkisin siin juba kõik ära. Ja siis tagumistel teeme jälle ühe rahulikult. Jah, ma pidin muidugi selle uuesti ära ka võtma, kuna siin, kui mäletate, oli see mingisugune alus, tald, mingi kaitse. Panin selle sinna tagasi. Ja selle jätame niimoodi, et ta siin maha ei oleks kõik. Sama kohutavas seisus klotsid. Näe ongi. See ongi sisse pool, nagu seal teisel oli. Peaaegu ära kulunud. Ma mõtlesin, et mingid siuksed asjad tulevad ka kaasa selle uute klotsidega, aga noh. Ju siis ei tule. Ja siin on üldse kumm läinud kuhugi. Võib-olla sisse kinni jäänud. Ja see ei tule väljagi.
Vaat kus need on kinni. Kohe oleks pidanud otsa proovima, siis tuleb kohe. Ja nüüd hakkas vihma ka veel tiputama, seda veel vajan. Aga teeme selle ruttu ära. Vaatame, kui pitskul oli põne, et kui hullust see siis tilkuma hakkab. Nüüd oleme jõudnud tagumiste juurde. Täpselt sama protsess, siin on väiksemad, aga lihtsalt vähe kehvem on ligi pääseda. No, need nagu nii hullus seisus ei olegi. Aga kui juba vahetuses läks, siis vahetame kõik.
Noh, need nii hullu seisus ei olegi, nagu ei olekski sõitnud. Oh, vaataks seda. Ma veel mõtlesin. Oh, oi, kurat. Hopsti. No enam kavalamaks minna ei saa vist. No ikkagi on üsna kehvas seisus, et kõik ära vahetame. Nendes 2 kohast saime ta piisavalt lahti. Aga ta nagu, ma ei tea, kas ta hoiab siis veel kuskilt millega kinni või? Ta ei tule ära. Nii, teine katsetus. Käsipiduri tuli täiesti maha võtta ja siis läbi nende, siit seest saab ka seda mehhanismi kuidagi lõdvendada, et ta maha tuleks, aga võib ka läbi nende. Me proovime niimoodi, et võtsime täiesti maha ja vaatame, kas ta nendega tuleb maha. Vaatame, kas saime lahti või? Tundub, et seal sees on hästi kõik roostetanud. Midagi hoiab ikka kõvasti kinni siin. Ei tule. Siis peame kuidagi mehhanismi lõdvendama. Leidma siit selle auga, selle ülesse. Vaadake, millega ma siin hakkama sain. Õnnepisarad voolavad kohe. Jupe. Kurat, väiksest august ei mitte midagi. Ma ei leidnud seda juljat üles, et siit peab seda lõdvaks laskma. Midagi katki ei teinud. Õnneks. Selline ta on. Oh, jeerum. Vot, see oli, ma juba mõtlesin, et kuradi ei saagi vahetatud. Aga teeme siis puhtaks ja paneme uued külge ja lähme rõõmsalt teisele poole õnnepisaraid valama. Töö ära unustada, et see tagasi pingutada.
lõpuks ometi avame siis uue ka. Ma juba mõtlesin, et ongi kõik. Ei saagi vahetatud või ei vahetagi ära. Oi, kas uued asjad on ikka ilusad. No vaadake. Selle samamoodi brake cleaneriga puhtaks. Nüüd ma ei teagi, kas kohe ära pingutada või siis, kui kõik kinni on juba. Huvitav, mille jaoks see siis on. Ma vaatasin, et siin sees neil on olemas see määre. Mille jaoks seda määret seal vaja on. Samamoodi puhastame ka need ära. Igaks juks peaks siia ka vaatama, et kas siin on ka see kaks erinevat, et üks ühele poole, teine teisele poole. Ja midagi on, jah. Mingid siuksed klambrid on kaasas. Aga samas vanadel ei ole mingid klambrid. Kui nad siia niimoodi lähevad, ei tea, kus see klamber siis veel olema peaks. Sees või väljas või loogiline on, ta kuidagi siia külge läheb või? Aga kuidas, kuhu poole, sisse välja? Ei tea, õpetuses ei olnud midagi ja vanadel ei olnud ka küljes mitte midagi, nii et loodetavasti midagi ei unustanud. Siin vanal sees ei olnud ka ju midagi. Jah. Oi. Need tulevad nii kergelt, kuna ma juba olen need ühe korra lahti kangutanud. Sul on nüüd. Yes. No vot. Pääseks teisele ka nii kergesti juurde, et saaks selle lahtida.
nii, mul see aku tühjaks, aga ma näitan teile, kuidas ma selle lahti sain. Niimoodi. Niimoodi läks ja oligi lahti. Ma ei hakanud seda näitama, kus ma seda süsteemi otsisin, aga üles ma leidsin ta ja kätte ma sain ta. See on siin all. Kessarimaa liigub ja väike siukene kõrvaline kordumiseliga. Saigi lõpuks valmis kõik. Täna on juba kell nii palju, et auto jääb niimoodi, ma tahtsin kõik ära panna. Juba pumpan paar korda seda pidurit, et need kambrid läheksid seda pidurivedelikku täis, et ei ole nii, et hommikul vaatan, paak on tühi ja õhk sees ja siis homme õhutame. Tänaseks aitab, sääsed söövad. Nii et davai. Kui vennad vaatavad, siis vendadele paneme niimoodi. Klassikaline pöial, nagu ikka. Ongi uus päev, aga me veel ei õhuta pidureid. Võtan uuesti küljes, kuna siuksed klambrid siis peavad ka siin käima, aga need ei tulnud uute piduriklotsidega kaasa ja pole kuskilt nüüd võtta, nii et puhastasin kõik ära, panen ka enne ja pärast, millised nad ennem välja nägid ja puhastasin ära ja panen need nii kauaks, kuni uued saan ja muidugi siis võtan need juukpaldid lahti. Ma panen silikonmäärad ka, et ei ole plaanis neid rehve uuesti alt ära võtta. Nii et siis, et kindel oleks, siis paneme seda määrad ka juurde. No ma näitan teile, miks on üldse neid klambreid vaja. No miks ilma nendeta ei tohi sõita. Vaadake nüüd. Vaadake, milline loks on selles. Niimoodi kuluvad klotsid ebaühtlaselt ja ketas kulub ebaühtlaselt.
Juun on paigas, vaadake nüüd. Loksu ei ole enam. Võtsin siukse määrde, neid on ka erinevaid. Tahkel kujul. Ma mõtlesin katsetan seda. Neid on 2 sorti, üks on vedelam, teine on vähe paksem ja ma võtsin selle, mis on paksem, et ta ei kuluks nii kiiresti ära. Piduriklotsidele keraamiline määr, talub rohkem kuumust ja sellistele liugpoltidele silikonmäär, mis on kummisõbralikum, ei kahjusta kummi. Nii, ongi midagi ühel pool. Oleme pidurite õhutamise juures. Puder on pandud, voolik ka 6. Siit selle keerame lahti, siit läheb kõik vanna siia. Ei tohi ära unustada, et paaki ei tohi tühjaks lasta. Vahepeal käime ja vaatame, kas on midagi siin vähemaks läinud. Ja siis lisame juurde, kui vaja. Nii, vajuta alla. Hopsti. Oo, näe, hakkas tulema. Vajuta alla. Mullid tulevad. Uuesti. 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 Vajuta alla. Suus. Uuesti. Sa poiss. Nägite? Niimoodi tuli mulje praegu. Vaata, kus siit tuleb. Nii, uuesti. Sa võis vaadagi seda muljena. Oi jeeru. Ma ei tea, kas see oli hea või halb. Nii uuesti. Uuesti.
Oh see poiss. Tuli midagi. Täiega. Mulle ja kõike. No see on ikka vist kõige koledam nüüd 4. Nii uuesti. Oi, issand, vaadake seda on. Polegi siukse vedeliga näinud varem. Uuesti. Meil see tagumine oli tõesti. Koostab ikka all. Oota. Nii, uuesti. All. Uuesti. All. Vaatame. Lisame juurde. Uuesti. Mullid tulevad. Saime kõik õhutatud. Seekord on suurem saak, kuna ma tegin igaks juhuks teise ringiga. Kuna siin nagu nägite, tuli kõige rohkem neid muljeid, siis tegin igale poole ühe ringi peale veel. Siis tuli kõige rohkem. Saimegi ühest puudelist täpselt lahti. Nüüd paneb rattad alla ja käib proovisõidul ja siis räägime edasi. Nii kaua, kui ma siin tööriistasid puhastan, siis nagu ikka teeks kokkuvõtte ka meie toimetustest. Mis me siis tehtud saime? Vahetasime kõik pidurikettad ära. Vahetasime kõik piduriklotsid ära. Vahetasime ka pidurisadulad ära koos uute pidurisadula kinnitustega. Ja lõpuks õhutasime pidurid ära. Tegin seda 2 korda ja käisin ka proovisõidul. Sõitsin, aknad lahti, vaikuses, puhuri kinni. Kõik oli kinni ja ei kostunud mitte ühtegi kriginat ega hõõrdumist ega mitte mingisugust heli, mis viitaks, et ma midagi valesti kokku panin või midagi üldse ei tegemata. Nii et tundub, et oli edukas. Ja nii ongi. Midagi nagu rasket ei olnudki, kui on eeltöö tehtud ja kõik vajalikud asjad olemas. Lihtsalt see on jube aega nõudev. Eriti need tagumised pidurid, kui ei leidnud seda reguleerijat ülesse. No ja mis vahepeal juhtus eile siis enne uut päeva, kuna ma alustasin vahetamist esipiduritest ja selleks, et ratas keerata, tuleb süüde sees hoida, siis muidu ta läheb lukku ja ei saa keerata. No ja ma keerasin ja unustasin süüte sisse. Ja niimoodi, et kui ma lõpuks õhtul, ma mäletan, mis see kell oli 10 või 10 läbi lõpetasin viimase rattaga, oli autoaku tühi. Nii et ma viisin selle ööseks tuppa laadima.
ega siis midagi. Rohkem mul ei ole midagi plaanis autoga ette võtta. Nii et näeme siis, kui alustan uut puutööprojekti. Nii et mina jään siia puhastama. Ja kui teile see video meeldis, nagu ikka, pange subscribe ja like ja ei oskagi rohkem midagi öelda, ma olen nii ametis puhastamisega. Nii et davai.